Hnub no peb tuaj ua tshoob ntawm Hmoob Thoj nyob ntawm Pham Mees no, niam tais cov ntxhais khiav pais khiav, cov khiav ces peb tsis tau nyab lawm ces peb rov qab pais tsev, peb sau nra pais tsev na. Nqaij los noj tag, npias los haus tag, pem xij los haus tag li na. Pais na, peb pais tsev na. Xav paub ces mam li qhia nej ntxiv lawm. Hmoob Thoj nyob ntawm Pham Mees no na. Cov ntxhais khiav kiag pais, cov ntxhais pais nkaum ib hnub no yog tias tsis yog yus cov ces ntshe yeej nrhiav thiab quaj vom vom ntag na, tab mas lawv coj pais zais ces niam tais thiab yawm txiv lawv tsis paub li cas li, lawv yeej tsis hais cas na. Hais ces lawv hais tias lawv tsis tau coj mus zais no xwb na. Li ntawd ntsib nej no xwb na.